Aurigelli Noctium Atticarum, Libri Duodevicesimi, Capitulum Secundum. Cuius modi questionum certationibus, Saturnalitia ludicra Athenis agitare solitissimus, atque inibi expressa quedam sophismatia et enigmata oblectatoria. Saturnalia Athenis agitabamus. Hilare prorsum ac modeste. Non ut dicitur remittentes animum, nam remittere inquit musonius animum quasi amittere est. Sed demultentes eum paulum, atque laxantes, jucundis honestisque sermonum in lectationibus. Conveniebamus autem ad eandem cenam, conplusculi, qui Romani in Greciam veneramus, quicque easdem auditiones, eosdemque doctores colebamus. Tum, qui et cenulam ordine suo curabat, premium solvende questionis ponebat, librum, veteris scriptoris, vel Grecum, vel Latinum, et coronam e lauro plexam. Totidemque res querebat, quod homines istic eramus. Cumque eas omnis exposuerat, rem locumque dicendi sors dabat. Questio igitur soluta, corona et premio donabatur. Non soluta autem tramittebatur ad eum, qui sortito successerat. Itque in orbem vice pari servabatur. Si nemo dissolvebat, corona eius questionis, deo cuius id festum erat, dicabatur. Querebantur autem res huius cemodi. Aut sententia, poete veteris lepide obscura non anxie, aut historie antiquioris requisitio, aut decreti cuius piam ex philosophia perperam invulgati purgatio, aut captionis sophistice solutio, aut inopinati rariorisque verbi indagatio, aut tempus item in verbo perspicuo obscurissimum. Itaque, nuper quesita esse memini numero septem, quorum prima fuit ena ratio horum versum, qui sunt in saturis quintienni, uno multifariam verbo conciniter implicati. Quorum exemplum hoc est, nam qui lepide postulat alterum frustrari, quem frustratur frustreum dicit frustresse. Nam qui sese frustrari quem frustra sentit, qui frustratur is frustrast, si non illest frustra. Secunda questio fuit, quonam modo audiri atque accipite beret, quod Plato, in civitate quam libris suis condidit, coenastas genaicas, illest communes esse mulieres censuit, et premia viris fortissimis summisque bellatoribus posuit, saviationes puerorum et puellarum. Tertio in loco, hoc quesitum est. In quibus verbis, captionum istarum fraus esset, et quo pacto distingui resolvique possent. Quod non perdidisti, habes. Cornua non perdidisti, habes igitur cornua. Item altera captio. Quod ego sum, id tu non es, homo ego sum, homo igitur tu non es. Quesitum ibi est, quae esset huius quoque sophismatis resolutio. Cum mentior et mentiri me dico, mentior an verum dico. Postea questio istec fuit, quamo causam patrici megalensibus mutitare solitisint, plebes cerealibus. Secundum ea, hoc quesitum est.
verbum verant, quod significat vera dicunt, quis nam poetarum veterum dixerit? Sexta quaestio fuit, asphodelum cuius modi herba sit, quod Hesiodus in isto versu possuerit. Nepioi udis asin hoso pleon hemisi pantos, ud hoson en malahete cae asphodelo megoneiar. Et quid item Hesiodus se dicere sentiat, cum dimidium plus esse toto dicit? Postrema questionum omnium hec fuit. Scripserim, legerim, venerim, cuius temporis verba sint? Preteriti an futuri, an utriusque? Hec, ubi ordine quo dixi proposita, atque singulis sorte ductis disputata explanata quae sunt? Libris coronisque omnes donati sumus. Nisi ob unam questionem, quae fuit de verbo verant. Nemo enim tum commeminerat, dictum esse a quinto enio id verbum, intertio annalium, in isto versu. Satin vates verant etatin agunda. Corona igitur huius questionis, Deo feriarum istarum Saturno datast. Explicit auligeli noctium atticarum, Libri duodevicesimi, capitulum secundum. Katarina Ochman, Polona, recitavit.